Hello friends, welcome back to my channel Jiri Baro. So, दिनै जोङो बगामातियाव थांनाय भिडिअ बानायनो नागिरदों। बगामातियाव फैदों माने बेरायनो माबायदि जायो भिडिअखौ नोंथांमोना अननानै जोबजासिम नायलांगोन होननानै आसा खालामबाय। सो भिडिअखौ जागायबाय, लोगोफोर नायलांदो भिडिअखौ नोंथांमोना।
Bang. Angka mau burung-burung juga lewat. Sekolah naik sih. Hah? Sekolah naik sih. Coba dulu.
I think you should take a chance with me. 'Cause I've been on my way. I've been on my way for a long, long time. You've been on your way. You've been on your way, yeah, for all your life. Take a chance with me. I can see the fire escape, and you can read my mind. But I get up, I always do. I never think, I always do. Never thought I wouldn't jump, oh what a fool. But if I fall, I will get up again. Stronger than I ever been. I will get
thank you. Mantap, mantap.
Aina bazar hamna muna nan gaba. Nah, malah ke Boria moजां नुदोंलै दे खाथियाव थांनो जाबाय आंखौबो ना दे जोंनिया खानिनियाबो मालायनो भिडिअसो माथो भिडिअ बानायदों थांसै लोगोफोर थांसै बगामाटिखौ गारनानै खर' साजासे एकदम नायबाय थिगसे एकदम नै दैखौनो लोंबावनोसै आं गारामायानो रानखांलाय लांबाय फै गारिखौ बुस्रिनांगौमोनलै बाहाय आदा